omo hai chini ongkologo tongnai jotono tisanani. Tini o sabka sath sabka bikas hwno. Twipra kamini yang watsa kami korkhu wngkha khe pitch kaham. Tini chini mochom khu wngkha khe pitch mane lama se lampui lama. Lampui kwrwi bwle, lam kwrwi bwle. Aboni bagwi ang tini swngnani muchung bai khe nwng sabka sath sabka bikas wngjak kha ba. Khorang tisani saka chini kwdao ai Bagan Hori Molsomno kirijago. Kirijago. Aboni bagwi ang tini sanani muchugo. Chwng phaidi borok bo haino chajakya. Borok bo MLA no chajakya. Borok bo je orni MDC, ex MDC no chajakya. Hai phano borok tamo khai budget tei kisa mannani hwnwi tong tongo. Aboni bagwi norok borok bai bebohar hamya ta khaidi. Orni borok no thangwi koi di. Chini Molsomni aro chini chairman norok koi di, norok phai di, Tipra Motha bubagra jotto twijlnani bagwi, jottono hamari rwnani bagwi bubagra bini rang ri khibiwi chwngno tini naikani khai sai tongo, norok nok nok thangwi kok pir di. Aboni bagwi se tini o raina o ang tini chwng tini ma phai takhur bukhurok. Ani bagwi chwng o kokno tini norok thani rwnai eba sanani muchugo, ang se kok kwbang sa thangya. Ei je chini orno tabuk BJP song, borok tei sono kok rwkha, borok regano 340 taka khainai hwnwi sao. 340 taka 5 bosor kai thangkha, tabuk 340 taka wngliya. Borok tabukno rwkha ration mairung magwnang rwo. Ration mairung tabuk kg abo khorok bokhorogo serba khe rwo, 5 kg khe. Khorok bwrwi tongkha khe 20 kg mano. 20 kg no nwng 20-25 taka bai khlainai, nwng gun khainai di, 12 mas ni 4000 aste so phaio. Rega rang 340 taka borok rwkha hwnkhe bosor kaisani 200 din samung tang rwkha hwnkhe 68,000 phaio. Borok bai khe photo kha chwngno nai di, 68,000 nono rwyawi bosoro 4000 aste so chwng rega aiba ration mairung magwnang mankha hwnwi khatung lai tongo takhurok bukhurok. Aro khe chwngno thwng tongo. Aboni tabuk borok election phaikha. Aswkno oro MLA, montri phaiya, borok phainai, rang rw phainai, vote nana bagwi, borok boila tok twi phainai, norokno cha rwnai, ang sai kwlang tho abo kubui bastob se, phiya norok ma khe cha di, nung di, vote rw phro le ta rw di hai se please. Ani ta rw di kha khe, bubagrano kirijagwi, Delhi sorkar, nwng tabo nai sasi di. Nwng khe ostitoni odhikar nango, chwng khe Tripura rajyo khomta sorkar phainani chwng naio. Tipra Mothano karwi chwng, norokno karwi chwng sorkar phaimaya, norokni dabino norok bokhorok. Aboni bagwino Killa area o, Bagma area o BJP rok kok sai tongo. Tamo hwnwi norok ADC o to vote pass wngkha, Tiprasani vote simi bai, phiya wansani vote norok manglak, norok fail wngnai, abo vote. Wansa area bo thangnai o kwbangmano BJP yakawi alka party Congress thangkha, thangkha thangnai o, ei je Titon Pal BJP ni netritwe kwbangma thangkha, bono CPM o tabuk tongo, chini je borok Tiprasa amchaio je chwng BJP no naisilema hai, wansa area borok teibo naisilai tongo BJP sorkar no. Tini aboni bagwi sanani muchugo. Kwbangmano ei je BJP sorkar borokno phundok kha, unnoti khainai khainai hwnmani khaimaliya. Aboni ba aboni jobab tini o chwng borok sara Tripura rajyo o wansa Muslim joto hwnwi chwng jobab rwnani bagwi jotoni ready tongo. Oroni ani Molsom ani takhuk rakchak hai ani Molsom tini koinini khe tongnai. Ekdom twi ni bang biyal tongnai, nitto bazaro porjonto Sintex bai twi paiwi nung ma tongnai, abono chwng buchina nangnai. Ei je bubagra bwskango chwng khomta twi phaiya o Killa area wngkha khe, bubagrani netritwe chwng o Killa area o chwng khaklo gulli miya phoro je chamani, khaklo gulli je miya chawi o swkang, miya phoro ni black day palaimani, baboni jobab youth rok tini o sara Tripura rajyo sai mankha je a khakla guli chaphano a borok rokni Tiprasani andolonno mwthagwi maliya. Tamni mwthak maya hwnkha khe chwng jodi no o India o songbidhan mote ostitto odhikar no chwng sek si mananai borok rwi rwphaiya. Aboni bagwino tini o Killa area bo ei je BJP ni yakni thani ADC o sekma hai, ei je BJP no bwskang teisa o mas te tako bosor ni teisa chwng semi Tipra Motha orni bubagra netritwe chwng sorkar twi phainai. Aboni bagwi tini ang sana muchungo, orno chwng Bagan Hori bo naisinaiya, Kansi bo naisinaiya, Din Kumar bo naisinaiya, borok bo salsa Tipra Motha phainani bagwi borok bo ang bai kok salaikha. Chini ai, ani kwchar bo Kansi bo kok salaikha Tipra Motha phainani bagwi. Ang no tong tong rwi sao. Aboni borokni birodhi ta khaidi, borok Tipra Motha phaile, borok bo BJP no naisojak tongo, tatal sajakmani bagwi. O Tila area o A to Z chwng jotto jagano walai philma hai khlainai kami kami nok thangwi bubagrani kok hamjakmani thansani kokno chwng thansa mario tubunai. Tei kaisa wngkha khe chini tak phano Killa area o ani moksomrokni kami omo hai Raina hai, Sutugwngrai, Aga Saimra hai tak phano lama paya, twi sokya, current sokya, kami kwbangma tongkho takhurok bukhurok. Abono norok ta pokdi. Tabuk BJP phaikha khe a engine kotokokno chaloknai, abo khe chini borom gwnang orni joto MDC Joy Kishore Jamatia. Bo tamoni sa, ani moksomrokno ang rajniti khlai bugijak, CPIM tongphano bugijak, moksomrokno develop khaina nangya, moksomrokno twini bagwi subida rwna nangya, vote ni jorao borokno boila tok, phamni kwthwirokno nangwi dam kom khe kami rohorwi boila tok charwkha khe borokno vote adai khainai mano hwnwi sao. Abo chwng kha nangnani kok. Ang oroni o jephru ang ani Kanchi Kumar Molsom, imo Kachampoi ani yar si. Norok sidi. Bo bai boni nogono, ai koto Bagan Hari Molsom, Din Kumar Molsom, chwng jotto khe pastor komo, pastor bo tongo, chwng achugwi no chwng yar khajak bono ri swlainai. Ang aboni bagwi sakha, salsa candidate BJP kwrwi o jagao, aphuru khe Kanchi Kumar ani yar bo candidate. Jephru BJP, Waikhom Lutta BJP, Korkhom Lutta BJP, Peng Lutta tam BJP tam khe belai bangkha aphuru khe, aphuru khe Molsom bad. Ochang? Ochang. Ang sakha phuru yang yong bo tongo. Are candidate chongmani phuru Molsom puila no borok kwrwi. Aphuru khe Molsom candidate. Aphuru khoroksa phano Jamatia o candidate abo BJP khainai kwrwi. Aphuru khe Molsom candidate. Tabo BJP bangkha. Tabo khe tang Molsom bad wngnani kwlai. Tang bad wngnani kwlai. Tamo bad wngna kwlai sadi, swngdi borokno. Ang o boni bagwi Rathindra Jamatia, BJP to borok kok salaio. Ang phai thaio takhuk bukhurok. Phai thaio, tini jora kok sai tongo. Aboni bagwi se takhuk bukhurok, ang o kok tisao. Tini o bai khe fight khaimang, khaimang, khaimang. And last o tamo khaikha. Oroni o borok kebono khlaiya khlaina. Last o khe Kwtal Bagan Hari Molsomno kok naiya hwnwi nai, tamo khaikha, tamoni bai kok naiya kha khe, yang chini borom gwnang torni MDC tong thangnai, CPM ni MDC tong thangnai, bo kha khe tama, bo kha khe Khristan ni birodhi, Rampur Jamatia ta jeta oroni montri tongnai bo Khristan birodhi, borok kha khe girja, je girja tang robar, aphuru kha khe je khe bono party meeting khainai. Yang chini Kwtal Bagan Hari Molsom, ayang Din Kumar Molsom, kwchampo Kanchi Kumar Molsom kha khe, robar o le girja khaina nangnai, chwng meeting khaimaya. Kok mililiya. Wngkha khe Mondol President bad. Bad. Tamo khe Joy Kishore, borom gwnang Joy Kishore ni buphayung Mondol President.